Siin ma näitan, kuidas alustada ühe korraliku katsega. Katse eesmärk on teada saada, mis sugune vedelik on kõige parem selleks, et taimed kiiremini kasvaksid. Minul on üks alus, kus on neli erinevat lapikest katse jaoks. Esimene ala on selline, mida ma üldse ei kasta. Teine ala on selline, kus on vesi suhkruga, kolmandas on vesi soolaga ja neljandal alal on ainult vesi. Katse tegemise jaoks pean siis panema nendesse kohtadesse muidugi mulda. Siis ma lisan õigetesse aukudesse soola ja suhkru ja lõpuks panen seemneid. Seemneid võiks olla enam-vähem ühe palju. Ja muidugi tuleb nüüd kõiki neid auke kastma hakata. Iga päev oleks vaja kasta auku siis vastavalt õige veega. Ja siis tuleb muidugi dokumenteerida kogu enda katse tulemus. Näiteks 5 või 7 või 10 päeva pärast võib üle vaadata, mis siis juhtus ja täita ka vastava protokolli.